angak-angakpa thodok kaya lamda masida tatna thokle thodok singa sigi manungda yamna pukning nungsiba amadi matungda amuk hana thokhaningdaba thodok ama khurai konsam laikai da thokre apokpa masanu pa ahum manung matam chadana laikhidabagi awaba polom puringai laibak thiba accident amadagi sokhibadagi mapuroibana phamungda ya taduna laikhibadagi nongmagi chara tanabagi damak manama singjolibi ahal oirabi imagi lukmaida lupa chamanga chapi jaali note thadaramlaga pot laikhibata natana sel handokrabi ima aduna tengtha hori पैसा चत्तबा जाली नोसी पिरमेरगा हनुबे आई चानुपा ओमजु लैगिदरबा इशु तरुसी लागदना आइगी नुपा सरू टेक्तना थबक तौबा ngamdadana लैबा होनारि बेंगोंदा जाली नोसी पिरमगा पोचै लैरगा सखिबा मिदो अदुमाइना मतुम खुदि तुंगदा तौबिदनबा लाइरबा खुमबगी थबक पिनिङाइ thamoi cheng na pochai paisa cheng na pot leibiu mana ngasi wari base isu kaigi ni aigi ti kunsi dora ka do ban isu aina awaba mayam ji mateng thodana aina na piom na cheng gi wali na pi pui leikai gi poyeng cheng gi puri bani aigi nu pari si den na saru hom te tra ta bu chu ju ngam dre na pi khaga puri bani matung na sumba poyom bi kuting makta su section na yeng bi adu ga sumba da atawai da bathabak thodana पोसे लेके है खमी बमी दो अमुन न तो मिनो थमोय सेंगना योई बग थमोय म पूरे है जेले है पोसे ले बी वजना आई अंतरदी Kurai konsam laikai dagi masagi chahi humdra surabi konsam Sanahalbi leima mapuroiba konsam santi maiteina mangonda thokiba thodok adu matungda amuk hanna tawbiganu haina social media gi khuthangda thamoi sokna appeal tawkhre मांगी पैसालो सिना नसाना रुपा सिना दियो चले सिना नि सिपिला गाउदन एंता जने अदुखा एना नसा खुन लगे हम तम तम सिदि मकने कोई मियम में को मन दai बन मन दिन तम nasi si krai kon sam laikai da leibi ima koi sana tombi leima hai bai ma sina koi pot yo lingai da khangho dana koi kana gumba ma sakhang da mi na jali no china ga lupa sama chapina pot leibirambadagi social media ge platform mo riba facebook thagalak pudagi yamna nungai taba koi gi post ma thingna jab dagi ngasi si ai gi numit ka mari lena punum ka mari lena ima sigi ma ke ba sinpham madu thador su mateng pangjage hadana performance ta laksabani haiba ima sigi adugi matik thamoi shoga nungai taba si ubudagi aina mafam ji laksabani khata na haiba thodok asiga mari lena koi gi मियामना सिगुम्बा थौंग असि तौबिदना बाइना आइगे साइतगी सु मियाम खमदा पिन तौजरी मखा ताना सु सिगुम्बा थौ थौन बिदना बसु अमका हन्ना मियाम दरि कुसबदरि